sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ne käämil melodiya, çocuum. Sansın küçüklüümä daldım. Bizim kelepircik zamandaş çocuk. Dädu, ya annat bişey meraklı senin küçüklüündän. Aklıma geler şakacı dädum. Sabaa çekedärdi onun porezennerindän. Hatırlı maliciminsä piinirli gözlemelerini unudamêêrım. 1 litra suya sepeleriz birazçık tuz hem şeker. Sora eleriz 2 kilo un da yuurêrız hamuru. Hamur lääzım olsun tıkız. Yuurduktan sora hamurdan yazêrız pazı. Pazıya sepeleriz piinir da kapadêrız onu. Pazıyı kapadêrız kat-kat. Sora keseriz da kızgın goloyda pişireriz. Bereketli olsun. Benim anacıım da becerikli yapêr gözlemä. Naşı? Gözlemä mi? Neredä gözlemeleriniz? Brä! Tarattım. Ne sän, iş mi bu? May-may tarayıcıydım. Ama sizä aazımı açtım. Sandım, gözlemäylän konuklayacınız. Hapsi! Hapsi! Hayır olsun, Filço. Brä, da çirkin alergiya bu koyunnara. Hapsi! İçim kalkınêr. Filço, telefonum neredän nereyi sana düştü? Olma açıkkaazlı, Pirku. Neçinki kalacan telefonsuz. Ha, ha. Aa, halizani, genä unuttum onu. Sän ne, Pirku? Bänsä telefonnan yatıp kalkêrım. Telefonsuz sansın bir fasıl geler. Neredä buldun onu, Filço? Eşiklerdä üüsüz durardı. Malin may-may üstünä basacıydı. Hapsi! Saa olasın, Filçocuk. Başka, başka unutma, Pirku. Hapsi! Siz nicä isteersiniz, ama bän giderim buradan. Ne sän? İş mi bu? Hapsi! Сплошной бардак. Hastalama расплюнуть. Hapsi! Bu Filçoylan üreksiz kaldık. Bölä şeylär sürüyü mü bekleyecek? Olmayacek Filçodan koruyucu köpek. Sürüyü beklämeyecek. Ama Filçodan taa ii dost yok. Ne için biz lafedärdik? Aa, gerçek. Gözlemelär için. Şindi olsa bir haşlak gözlemä iyeyim. Dädu, mamu yolladı üülenmäk imeesini. Düş gütmelär gerçekleşer. Kurun sofrayı, kızım. Biz dä çocuklarlan toplayacez sürüyü, da sora oturacez imää. Siz gidiniz Pirkuylan. Bän kalacam kızlara yardım etmää. Bana kalsa, gagauz imeklerindän taa datlı yok. Bän dä hep ölä düşünerim. Ne lafedersiniz siz? Şindi telefonda var kolay yapmaa zakaz. Da getireceklär bizä o soy datlılıklar, ani sizin gözlemeleriniz yanında da durmamışlar. Da neylär o kadar var orada taa ii bizim imeklerdän? Biz mamuylan pek severiz şaurma, ikidä birdä alêrız suşi, rollı, ama piţalar. Ne sizin o gözlemeleriniz? Uzak, hem pek uzak. Var senin haberin imeydän. Siz seslämeyiniz onu. O şansora tok. Onuştan da ölä lafeder. Luplattı bir-iki haşlak gözlemä dä şindi domuzlanêr. Var nasıl sizä annatmaa, açan siz gözlemedän kaarä bu yaşamakta bişey imediniz. Dädu, annatsana bizä oglanın legendasını. Ama alatlamayınız, bän yazmaa isteerim. Bän dä. Biz dä bir kuylan sesleyecez da aklımızda tutacez. O zaman sesläyiniz, ayılcıklarım. Varmış bir vakıt Bucak kırlarında bir çobancık Oglan. Kırda otladarmış koyunnarı. Oglan çobanın anılmış koyunnarın gümüş yapaası varmış. Oglan çoban en gözäl piinir yaparmış Bucakta. Oglan çoban için hem onun gümüş yapaalı koyunnarı için işider padişah da verer izin askerinä, getirsinnär ona Oglan çobanı hem koyunnarı. Bir gün padişahın kalesi dolayında toplanêr gümüş yapaalı koyunnar da padişah karşılêêr Oglan çobanı. Padişah sormuş Oglan çobana: "Sän mi o çoban, angısının koyunnarı gümüş yapaalı?" Oglan çoban cuvap etmiş: "Bän Oglan çoban, padişah." Padişah demiş: "Hey, be Oglan çoban, ver bana o gümüş yapaalı koyunnarı da bän seni yapacam prinţ." Oglan çoban cuvap verer padişaha: "Gümüş koyunnarımı verämäm, çünkü onnarsız yaşayamam. Prinţ olmaa istämeerim, neçin ani kalä içindä kapalı yaşamaa istämäm. Benim evim Bucak kırları, benim dostlarım gümüş koyunnarım hem dä göktä çoban yıldızı." Bundan sora olêr ölä, ani Oglan çoban hem onun gümüş yapaalı koyunnarı uçêrlar göklerä. Da başka kimsey görmeer onnarı. Ama büün dä gagauzlarda var legenda yalabık Oglan çoban için, angısı otladarmış Bucak kırlarında o gümüş yapaalı koyunnarını. Gagauzlar da çalêrlar yalabık Oglan çoban için türkülerini. Eh, sansın kendimi oglan gibi duyêrım. Benim çevremä çoban, ne gözäl kıvrak boydan. Var bendä pek çok oyun, oynayacam sizä oyun. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çıtmada bän çalacam, malları da güdecäm. Benim kısmetli çoban, zenginnerim yıl-yıldan. Tatlı yapêrım piiniri, hepsicii beener beni. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çırpmada bän çalacam, malları da güdecäm. Benim kuvetli çoban, küüdä sevgili adam. Mallar bütün gün otlêêr, evä kırdan tok geler. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çırpmada bän çalacam, malları da güdecäm. Üzlärlän yıl geeri döndüm. Ne sän, Pirku? Biz kısmetliyiz, ani yaşêêrız şindiki zamannarda, ama diil 100 yıl geeri. Pirku hep kendi dalgasında. Ne sän? Ama sän kimin dalgasındaysın? Kelepircik bizdä haker. Benim demäm internet dalgasında. Naşey!